Akaqiniso azosenzela umthandazo in the name of Jesus. Oh, Jesus. Senzela ikhaya. Lapha ekhaya eNgcobo, omama befundisi, ootata bale ndawo, ama-elder omzimba kaKrestu. Ndibulisa abantu abatsha endibabonayo baninzi kule ntethe. Ndibulisa ngokukhethekileyo abantu endandisawuba ngutishala kubo, abantu bancinane ndibathandayo. Yiklasi yam le, itipoti. Mnandi tipoti, mnandi tipoti. Lo ngumlo, lo phakama lo Sunday school. Lo ngumlo, lo ngumlo, lo ngumqheba, lo ngumqheba. Esi sisicingo, esi sisicingo. Ndiyithulule, ayo, ndiyithulule, ayo, ndiyithulule. Ayo, Shana Sunday school izandla, inomola amadoda. Uyayenza iSunday school lento. Hayi, ndiyamthanda waseNgcobo, hayi ndizolana nemthatha. Ndiza nebhasi double deck. Zoyithatha siye mashemani. Khani mashayisana abantwana in Jesus name. Hallelujah. Ndiyabonga ukuthi ke endihamba nayo kahamba vangeli. Bangcwele, ayilobandla eli, ndiyathanda abantu bayazi. Ayilobandla eli lapha. Igama lebandla yi-Christ Body in Unity Church. Asizanga ngokwe-Christ Body. Apha size ngeministry ye-revival, ye-crusade, egama layo kuthiwa ngu-All Nations Hamba Vangeli Prayer Revival. All Nations Hamba Vangeli Prayer Revival. Sithatha abazalwane from various churches, sibe yiteam yomzimba. Asifuni uba icawe kucaca uba sithunywe nguThixo, not as organs, sithunywe nguThixo as the body of Christ. I welcome the man of God besangena in the name of Jesus. Siyabonga khonze kaThixo all the way from Umthatha bazosupport imvuselelo yaseNgcobo. Inkosi mayisikelele. Ndibulela bangcwele wonke umuntu olapha namhlanje, cause khawulezana esikhulu. I made a mistake yesterday. Xa sendiqala i-teaching, bazalwana, ndiye ndichaze a day before ndiqalise so that uphathe icephe, uphathe imela, uphathe isitya. So ndim orongo. Tomorrow xa usiza apha uphathe, ndiyacela uphathe icephe xa uzawube ethetheni, uphathe imela, uphathe isitya. Just nje those three things. Ifaduke uyeke seyingaphambili, ifaduke seyingaphambili. Just do me this favor, undiphathele isitya ngomso necephe nemela. All right, isitya ke yinto okubhalela kuyo, whether it's a journal, i-diary or incwadana nje, ibooklet onayo, sisitya ke eso. Then ke laa nto icephe yi-ball pen, imela iBhayibhile, ifaduke nguKristu seyingaphambili yona. Haleluya. So ndiyacela ngomso kunemenu esizoyidla today, tomorrow, till we close the tent on Saturday. Normally wena andingomvangeli ncam, qha awukwazi ententeni ukuvele ungavangeli, because ufika khona abantu ababini abangenasindiswa abadinga uvangelwa, but andikwazi uyigqiba intente ndivangele abantu because andizuzinzisa, andi-church plant. Ndiyabona umntu abefundisi benexhala uba hey, bemka abantu bethu uMadikiza. Hayi, sorry ngerepublic, I'm not like that. Xa bekuthiwa ndifuna abantu, hayi, kwelo cala ndayiphile evangelism, ndingavele ndingene esitrateni bandilandele ngogcobo. Haleluya, haleluya. So andirhali abantu abanexhala uba xa ndize eNgcobo kuzosala amamandla echithekile. Othe wemka uzwazi uba kamkanga nam, uzimkele nje. I'm building the church. I unite and unify the body of Christ. I bring the pieces together. Andikwazi uba into ebikhona ndiqhekeze ezi piece ekube ndidibanisa ii-pieces zomzimba kaKrestu, because we're the organs of one body, the body of Christ. So imessage kabantu abaninzi ezafana uba izinziswe kubo, the message of the body of Christ, imessage yomzimba. Ndiphume eWisile mna, that's why ndiyithanda iWisile. Ndikhuliswe eWisile. I love my church. Ngeke uthethe kakubi ndikhona ngeWisile, kangoba abantu abasindisiweyo abandithandi. Abantu basindiswe kakhulu, abantu basindiswe kangakanani, bayibone iWisile ingeyo cawe, bayibone ichurch ingeyo cawe, bayibone iRome ingeyo cawe. Babasindiswe kakhulu bade bogqithisa, bade ngokuphungulwa. I-Assemblies of God, if. If yayingekho iwisile, tata uBhingo wasokola. That's why most of the things as of God sibethe isiwisile. Kungcwatywa sisiwisile, kutshatwa sisiwisile, amaculo ngawasewisile. Into abangcwele yazi abantu abasindisiweyo, ingase ndibacebise, i-salvation is like i-culture. I-culture yomntu umloba nge-culture yakhe. Xa utsala umntu ngena kwi-culture. Ndishumayele apha eNgcobo kwiindawo ezininzi, ndifike oomama labenxiba iziqhova, ezaa qhiya zingaka, benezaa ringi zabo. Khange ndiqale eziringini, qale ndahlonipha i-culture yabantu baseNgcobo, then ndazinzisa ibandla, zazigqithikela. Siyabona amasindiso a-train kangaba ndinento endiyithandayo, to train the evangelist. If kunabantu efuna betrayiniwe, ngabantu abavangelayo, abantu abashumayelayo, because uphoswa umxholo usaqala. Ubona igqirha lisiza phaa kushumayela esitratini, tshintsha ivesi, uphethe igqirha. Nguwe oze endaweni igqirha lizodlula kuyo, libethelwane pho. Ubona umuntu ozinxibeleyo edlula, umisele ntoni endaweni ekudlula amanxeba? Uzothuka nje phele kwaloo nto kuyinawo uyithandazela. Tshintsha ivesi, uthuka abantu bakaThixo. How can you win them if you don't love them? Hallelujah, may God bless you. Ndizacela abangcwele bam sibe sihlale emxholweni. Ndizawutisha namhlanje. Ndiyaqala le nto endizoyithetha kama basebandleni ozoyifumana phaa kuFacebook, because I'm live ngoku. Ndibukelwe Kapa, ndibukelwe Goli, ndibukelwe the entire South Africa. If ibisazi iNgcobo, if ibisazi iNgcobo, njengoba ndime apha, bazalwane bam, the entire South Africa ndibukelwe kwimedia. So andiye ndiware xa ningazi ententeni, nditisha aba bakaFacebook. Hallelujah, may God bless you. All right, ibandla alinokwakhiwa ngabantu, lakhiwa nguThixo ngabantu. Akekho umuntu ongadibanisa umzimba kaKristu by his strength, but uThixo akazuthatha isilwanyana to unite the church. Okwesibili, there's a tendency yokucinga uba ukuze into ibe yiyo makume umuntu omhlophe. There's a tendency yokuba ukuze into ibe yiyo, a man from overseas must preach unto us Africans so that siqonde uba yiyo. Le message yanamhlanje iza kunenza nizazi uba ningobani, Africans. You will see your role that you have to play for the body of Christ to be united. Ndiyatshayelela before ndiyezweni. I'm just trying uba ndikutsale namhlanje, zophuma usazi uba umntu ongumAfrika ungubani kuThixo. What is so special about Africa? Nizoyiva kule ntshumayelo yonke. That's why ndizawutisha. Just prepare yourselves for this menu. Izolo sithethe amavesi amathathu, Matthew chapter 11 verse 12, ukusukela kwimihla kaYohane umbhaptisti ukuzawutsho namhlanje, ubukumkani bukaThixo buyaliwa. Sisho izolo, started from the days of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence, and the violent people take it by force. Ubukumkani buyalwelwa. Ndithetha obasenyameni. Xa unokutrace uba bafunyanwa njani. Obukumkani bamaMpondo kuhamba kuthini, kwakunemfazwe, kwafuneka ungalonkulu inguye othathe ubukumkani. Ubukumkani ndisho enyameni buyalwelwa, how much more kwamoya. Ibandla lanamhlanje lithu civilian, ibandla ngamasivi. Yintoni amasivi? Ngoomabhalana, ngabasebenzi abasebenza ezifemini, ngabantu abasebenzela urhulumente, iitishala, amanesi, bonke abantu abangenanto yakwenza ne-safety kuthiwa zii-civilians. Ilizwe alinakuxhomekeka kwi-civilians, even if imali eninzi ngeza ngazo. There should be militant people, people of military, people of security in the country. I-country ayimi ngamasivi, ayimi nge-civilians, because once another country attacks, amasivi awuzonga izandla akhuphe impela. Sinide abantu besibhamu, sinide uhlobo lwamajoni, and amajoni kufuneka abe zii-groups. There are three types of amajoni. Kukhona amajoni azisubmarine asebenza phantsi komhlaba or phantsi kwamanzi, kuthiwa zisubmarine. Isubmarine ayilwi phezu komhlaba, isubmarine ayiyo air force. Kwayitraining yomntu ozoba yisubmarine, utrainwa as for umntu ongazubonakala. In the church of today, ama-submarine ngama-intercessors. As much as basithanda basiwazi ama-intercessor asebandleni, kumele sibe nama-intercessor azazi wodwa. Luhlobo lamajoni ama-intercessor. Xa bendishumayela apha kwi-first or second day, ndithethe nge-540 ministry. Nisekhona? Ndathi incwadi yabase-Efeso 4 verse 11 namaKorinto yokuqala chapter 12 verse 27 and 28 sibonisa uba ibandla lakhiwa ngomzimba. There is no church without the fivefold ministry, as there is no fivefold ministry without the church. Ndathi ngumpostile, ndathi umpostile uyigavna, umpostile igavna, yi-establisher. Yiyona nto umntu ongumpostile unqandwa ngurhulumente. I-governance yompostile bangcwele ayiphelele ebandleni. Yiyo le nto from tomorrow nizawufumana isiprofetho uThixo sithile ngam esisuka epalamente kupresident uRamaphosa. I'll be having documents because I'm theorized. That to be an apostle ayiyonemthetho, is a responsibility. And that a sign, xa ufuna ukubona umpostile ungakhange wamtyhilelo, bona i-humility. Akacingi uThixo bangcwele athathe a very proud man ayoyimisa phambi kwebandla kwi-office eso delicate ebupostile. Niyabona ngoba ngcwele lilimele ibandla, yikepuse ebantwini ubupostile ngoku. Yinto yokuba umntu xa efuna nje ona. You know the challenge about that, in the fivefold ministry ayikho iofisi ebhetele bazalwane, ayikho iofisi engcono kunenye, but ngokwe-levels zokusebenza uThixo uzinike amandla ngokwahlukahlukeneyo. Into eyenza umpostile ange unikwe kakhulu, udila neterritory apha eNgcobo. I don't care noba ningayiqondi loo nto. First day ndifika apha, I dealt with the spirits ezibamba iNgcobo. If ndingumpostile mandingangcinwa ngabantu, mandingcinwe. Abantu ahamba ngazo. Sungilwa ngemembership yebandla. So that matter umpostolo akahlale ebandleni. Once umpostolo ahlale ebandleni uyalilimaza elo bandla. Because i-anointing yakhe iyazivalela ezinye offices within the church. If kune-office ne-gift emthuthumbisayo uSathana, yi-office yobupostile xa umntu ehleli kuyo engosulelwanga. Ndiyala abafana, suyinxibe ikepusi. Let me tell you, kwelakwamoya amadimoni ayayazi level ye-anointing enikwe uThixo, enikwe umpostile nguThixo. Once ube ngumpostile mbumbulu, xa bebona uxhonyiwe esixekweni kuthiwa kukuza apostile kanti ngumvangeli, kuzawuthathwa the strongest forces zompostile zimbethe umvangeli amithise kwantombi le. You are not anointed to be an apostle, and ama-spirit aza esazi uba xa kuthiwa ngumpostile makuza ama-principalities, makuza ama-powers and authorities, makuza ama-rulers of darkness, makuze ii-thrones kuzovalwa, sizojonga uba ngumpostile na. Thina abapostile sekuvaliwe, siyagqobhoza, kodwa inkambiso yobupostolo yinkambiso yokugqobhoza. Hallelujah. Oh, Jesus. Akuntambiso yokuqhayisela abefundisi, akuntambiso yokuqhayisela abavangeli, akuntambiso yokuqhayisela itishala, yintambiso ethi maqale mna because I'm a governor. The apostle governs. The apostle is the church establisher. Thina umntu othi umpostile kuze babe nebandla labantu abayi-20. Angameni abantu. What type of an apostle ekunzima isele to maintain isele? I'm not underrating them, but I'm an apostle. Ndibeke ruler. When something is wrong, it's wrong. Suqala nge-name tag. uPaul bangcwele, if you trace from the scripture, khangakhawuleza ukubuyiswa njengokumpostile. Uke wathandatyuzwa uPaul, bembiza brother, bembiza mvangeli, kodwa into yoba ngumpostile yayingaphakathi. That's why ndisithi namani ngathi kum brother Madikiza, ndingumzalwane. I'm not offended when you call me umzalwane, because umntu osindisiweyo kakade ngumzalwane, then azuze office engumzalwane. Andiyazi le office yakho kwakuthiwa ungubishop, ingathi kuphele kwanto. Shame. Awuzithembanga because yemboleko, it's not original. Xa uphethe original, ufike ebantwini bengakwazi. You don't want to be called because abantu abakwazi. Hlala phaya as if you have got nothing. Ngexesha lakho awunika umboko kwedini. Akude wanike lutho. Umpostile is a governor. Udila nama-territorial spirits. Sizokwenza i-spiritual mapping. Ayo language yakhe nabani. Who does the spiritual mapping? Ngumntu owazi imimoya. Andizange ngobo ndingayazi imimoya endidila nayo. I came here. Namntu wandibona mfundisi. I came here ndizokwenza the spiritual mapping. Ndithe ndisiza apha ndabe ndazi uba le territory ndiqhelile. That's why ndibhale with boldness that welcome to Engcobo spiritual coup d'etat. Noba niyazi apha sizabhukuqa umbuso kaSathana emveni koko eyam iofisi yobupostile ndim ke ngoko. Who will come next? I'm not a I know my duty. I know my offices. I know its principles. Apha ngoku ndizodestroya ubukumkani obumnyama, umoya we-false apostles, umoya we-false prophets, umoya we-false evangelists, umoya we-false pastors, umoya we-false. Uzomguba uThixo. After then kwenzeke ntoni? Ndichallenge abaprofethi baseNgcobo bokwenene. Ndichallenge abaprofethi baseNgcobo bokwenene. Uthixo uyandazi ngomgqibelo I don't extend yam intente. If it 10 days kuThixo, I prayed for 10 days. Ukumka kwam imimoya yaseNgcobo ncwadi isayiphelile. Ngamanye amazwi, as the governor ndidile nama-spirit ebeningeke by your own without the office of an apostle. Nilwe nawo ninqobe. Mamela. Unext step, abaprofethi baseNgcobo bazawuza ngo-second G. Ndenze my first G, govern iNgcobo. Govern iNgcobo. Bafike kuba ngoku in the spirit ku-free. Iziprofetho zibanjwa apha. Kudingeka umpostile adilize udonga. Asho umprofethi ukuthi nabe inkwini. So, a prophet guides the church. Xa sele kona kwamoya kuklini, angene umprofethi aze nezinto zebandla fresh from God, because ama-principality kudilwe nawo. Nisekhona? Asuke umprofethi ongayaziyo indawo yakhe avalele umfundisi. Akuba eprofethile, olandelayo ngumfundisi. Umvakele ndimshiya ngabom bandiqala kumfundisi, because umvakele nompostile phantse into yabo ibufanarha, ndoyichaza uba yohlukaphi. Akuba umprofethi othi kwam ndiqala, eyi Nkosi yam, shumela nina le nto endiyifunayo. Libethwa phi ibandla? Ama-devil worshipper in our churches atrainiwe. Ama-devil worshipper atrainiwe azithathe iziprofetho ngexesha lilele ibandla. Njengompostile enzile, wenyuka umprofethi, akuntoka umprofethi ukugcina isiprofetho, usilanda njengeqanda asifake kwisikhukukazi intercessor. Kumele uba intercessor xa kuthiwa nasi isiprofetho zibe ready, kuba isiprofetho sikhuliswa okweqanda. Siyahlukanywa, akasuki umntwana, ayisuki inkukhu efukwini amaqanda engekaqandiselwa, because izawuzala amawuwa. Then ama-intercessor ahlala kweqanda elisiprofeto, waiting for its time of fulfillment. Awasuki ama-intercessor, and ngexesha lihleli apho ama-intercessor abangcwele ayahlaselwa. Uhlaselwe ngomtshato, uhlaselwe ngabantwana bakho, uhlaselwe yifemeli. Yazi akuhlaselwa wena, ususwa efukwini, bazofumana isiprofeto. Isikhukhukazi kufika amaqhwa, kugodela umphandle, kusuka amaqanda. Yonke inkqwithelo eza kwi-intercessor kuzosusa i-intercessor efukwini ukuze isiprofeto singancedi bantu. Mamela, ama-devil worshipper atreyiniwe. Ngela xesha in the church kwehla isiprofeto, asiganga ngokukhawuleza ayosibeka ecaleni. Kufika ixesha laso lingancedakali ibandla. Apha eNgcobo kuzovuswa ama-intercessor, kuzo-enlightenishwa abathandazi, bayazi idue yabo. Bathi noma abathandazi babethwa left and right, top to bottom, bazi uba akubethwa bona, basuswa phi? Efukwini. Without the intercessors in the church, ayindawo icawa. Why ama-intercessor engekho kwi-fivefold ministry? Can I show you bakhona? Khawutsela sakho, khawuthi ngumpostile, ngumprofeti. In between umpostile nomprofeti ngama-intercessor, ngumprofeti, ngumvangeli. In between umprofeti nomvangeli apha ngama-intercessor, ngumvangeli nopastor. In between upastor nomvangeli yi-intercessor, ngupastor no-teacher. In between uteacher no pastor, the intercessor. Do you see the role ye-intercessors? Niyabona xa ibandla libethwa, aninikwa information, besazi uba on the other part yecamp elwa nathi this information, bayazi uba bemele uba niya-aware, but abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. The prophet guides laphi lathi. Okwesithathu, umvangeli. Njengoba ndilapha, I've come to gather the lost soul. Umvangeli gathers, funa abalahlekile, gather them together and preach the gospel of the kingdom unto them. Msebenzi umvangeli. Mamela ke ezintwana ke ndiziyalayo, suthi umvangeli ucompetent upastor. Walk in your lane. Umvangeli eyakhe ithoshi isebenza outside the church, ekapastor isebenza within or in the church. Kumele uba ibhetri zakuphela kumvangeli, abuyele ekhaya azokwendliwa, kubhustwa ibhetri, ziyatshatshiswa phi? Ekhaya. Kuba iministry yomvangeli neyompostile ziministry ezi-attractive, because abantu bayithanda imimangaliso, bayazithanda ii-miracles, bayazithanda ii-signs. Umvangeli une-signs, une-miracles, une-wonders njengompostile, but abalingani ngokwe-level of the office. Kunemimoya umvangeli angasoze ayisuse without an apostle. Then umvangeli ubuya naba bantu, iibhetri zakhe zicimile tu, usebenze ngee-miracles kwaphela ibhetri, uzoritshajwa ngumfundisi wakhe. Aba bantu asuka nabo phaa ayingobakhe, akungena eyadini yecawe bebephantsi kwakhe nge-authority kapasta wakhe. Yiyo le nto ezintwana nditsho ngabomzintwana, because ayikho indoda engenza le ndiyithethayo. Athi umntu waphuma wabona i-anointing ngayise, because if lo mfana lo mtshana lo mane ndimnika uhamba nge-anointing, lela loba ndingumalume but umfundisi wakhe akahambi ngekamalume, uhamba ngantoni? Nge-anointing kamfundisi wakhe. I-anointing iyakwazi uba iziduplicate, izitriplicate, enze umntu into ezinkulu athi ndigcotywe ngaphezu kwadoda. Shame, yi-suicide leyo. Xa ndikurelisa futhi kakuhle, ushiya ugcobo likaThixo oluze ngam apha ekhaya, uyoqala into ingakubethi imimoya ukudlala ngayo. There's no umbrella. Uthe indawo usazoyisebenzisa, wayisebenza, wayinukisa indawo usazophinda uyisebenzisa. Umfundisi yena owakho umsebenzi ungaphakathi, and umfundisi kumele uba ahlale nelusene. Challenge yabefundisi kuba uthi ungumelusi kanti ingca usenayo. Khawuleza, yiyo le nto kufuna le thengiswayo, ikhona le nto ithengiswayo. Waxakwa uba ingca iza kanjani, khona ethengiswayo. Wondla izimvu zikaThixo ngengca ethengiswayo. Uthi kona uThixo kuba ingekho le kaThixo mandibadlisele ibonakala. Awunalusene, awunangca, kodwa ugude ekusengeni ungenangca umzali. Hayi ubisi uthi uphinde futhi phuma igazi, kodwa khange uyondle, ufuna ubisi lwakhe phuma igazi. Yabona phela manje andixhayise ungandixelela, anto andifuni imali yakho. Iyaziphoqela. Why? Ndibanika ilusele kubhosa amabele isiphumele. Yazi komphila umntu ilusele noba sekushilo uthi kodwa baba kuyavana uba ndisekho khaya, ndikhamba ndisekhona ubisi. Haleluya. Umeluse bangcwele. Eyi Thixo wam, Ezekiel chapter 34. Ingozi kamelusi ayizozakho. Musa ukuthi azitshekisiweyo uzixhelele. Thetha ukuthini loo nto? Ha? Sithini loo nto uzixhelela ozitshekisiweyo? Kukulala nabahle apha ecaweni. Wonke omhle ngowakho, ulala naye. Etyebileyo yeyam, ebhityileyo izozibonela. Secondly, uboya ayibobakho bobukaThixo, sobucheba. Yiyo le nto amadoda ubona uba uthi abanye, I've got 15 nurses, 20 teachers, 3 doctors and a lawyer. It's because uyabacheba. Ngeke aye eshibhini kwaba, ngeke aye ezitolo kwaba, akazufumana nto, because azinaboya ezi. Umoya, uboya imali. Ngaze ndingathanda uba ngabefundisi bangabalinganiso, iyandixhobisa kubo nebefundisi bamaya. Ngaze ndingathanda bahlobo bam ngeke. Haleluya. Guquka ezweni, guquka entshumayelweni yenyaniso. Haleluya. Okuya babesemhlabeni elila Pastor guards. Upastor ngunogada. The pastor guards the flock. The true and real pastor ubazi nangeziduko, not mna mpostile. Nguleshe nje ndidlule kuwe. I'm not called to be a pastor, to pastor a church, as much as ndingumpostile, but I'm not called to pastor a church. Umfundisi oncwinayo seyilapho, okhedamileyo seyilapho, abahlokazi bebandla bazi bonke, nosweleyo umhlokazi ingathi umvapho. And uThixo uyamtyhilela upastor ngebandla lakhe. Izimvu zakho uThixo uyakhweleta, atyhilele umfundisi uba khawuye kwamazibane, ingathi akusadliwa. Tell the pastor. Ulapho kukhona ntoni? Izimvu zakhe. Xa zililayo ulila nazo, xa zihlekayo uhleka nazo. That's a pastor. Uyagada ngunogada, he guards. And lastly, utitshala, umuntu onjengam, ekunzima uba angashumayele 1 hour. Pastor can preach 15 minutes, isermon ibe mnandi. A pastor can preach 45 minutes period asesikolweni. Kodwa utitshala uyilimazi uba uyivile ixesha, because ititshala igrinda, igrounds. Kufuneka ecokisile, uyagrinda. So i-fivefold ministry inaba 5G. Siyabadinga ebandleni elowo kwilane yakhe kungasuduzwana. I don't know when you love that and conclude. Couldn't be washing from someone. I want to know what time is it. Ndizoyiqala lesimo namhlanje. I'm sure Thixo ubethanda okokuba ndiqale kuloo ndawo so that the man of God is lapha ezingayifumananga the previous message yam ziyifumane namhlanje. All right, still the right time. Bangcwele, ndithetha ngobukumkani. Ndingathanda ukusifunda ngenxa yexesha. Sithe izolo, or ndithe ngoku ngokugqiba ukuthi uMatthew chapter 11 verse 12 usibonisa uba ibandla malazi uba alinawudefenda. The church must be offensive. Ibandla liyadefenda. Iklabhu edefendayo soze ifumane kuye. Ibandla phofu alisadefendi ngoku, liyivictim qha. Akho no defense. The church must be offensive. The church must be militant. Ibandla malibe ngabaphumi mkhosi. KuTimothy wesibini chapter 2. The soldiers of Christ abaphumi mkhosi. Bendisathi kunama submarine kule nto yokuphuma umkhosi, ama intercessor. Kube khona abalwa on the ground efieldini apha ngaphezulu, amagerila. Amagerila sithi ndisemfazweni engcobo, ndilwa ndisemhlabeni ngezirhweqe zakamoya. So abantu bavakelayo ngamajoni, zii-troops, zii-land troops. Bonke abantu abawina abantu, whether esibhedlele, whether esikolweni, whether in the families, abo bantu ngamajoni, ngamagerila, zii-land troops. We need them. Number 3, kune-air force, abantu ababamba kwelakwamoya. Sithi ke apho, wonke umuntu ophiwe i-gift of deliverance udila nemimoya. Udila nemimoya. Ngamanye amazwi, asile imfazwe yenyama negazi. Ephesians chapter 6. Silwa nemimoya ekhohlakeleyo yobukumkani bobumnyama. You know what? There are two ways to preach the gospel. Huh? There are two ways to preach the gospel. Ayikho isithathu. There are two ways zokusebenzela ubukumkani bukaThixo. UThixo uyakwazi uba umzukise uThixo, umpraise uThixo, umpraise uYesu, upraise uMoya Ingcwele, kusindiswa abantu, kuwinwa abantu ngepraise, ngokuphakamisa igama likaYehova uThixo negama likaYesu noMoya Ingcwele. Yi-preaching ethandwa kakhulu, nam ndiyayi-approva, but ngelishwa abaphiwe kuloo layini yokulifta uThixo noYesu noMoya Ingcwele abasamkeli. Thina bale group yesibini singobani? Thina sikugroup B. Noma simphakamisanga uThixo, sesiphakamise unoYesu noMoya Ingcwele. Thina abangcwele sinikwe igunya lokudlambalaza uSathane. We are devil exposers. Ibandla ngethamsanqa ndiseredweni, ndike ndabizwa, I'm the first person e-USR ukuthi eredweni magqwirha baphakathi, wherever you are, I command you, wherever you are, in the name of Jesus, leave the people of God. Ndabizwa ngumfundisi, akushunyelwa kanje, akuthukwa. Ndathi if ndithuke nini nenkani ke mna bandazi, andithandi noba kuyini. Thunye ngohlobo lwakho, thunye ngohlobo lwakho. If I take your style, I failed the Lord sent me. Kunabantu abazovuswa ngoku zii-devil exposers, abantu abaneministry engaqondwa. Umntu ongekho kuyo le nto akakwazi ukwehlula i-satanist ne-devil worshipper negqwirha. Ngeke uyazi akuyo yakho. Thina bale nto siyazi uba there are two categories of satanists. There are satanists category 1, ngabathengisa ngemiphefumulo yabo. Noma ungafika revival yomlilo, soze baguquke, banikele ngemiphefumulo kuSathane. Satanist category 1. Into abaningi bebancinci abanye abantu apha bendonixelela icawe ephathwa pha phezulu ngumfundisi osele engcwatyiwe lilapha emhlabeni lomandla. Osibonetho soze kube ngumntu othetha ilanguage. Kuthathwa indoda far from overseas, yangcwatywa kudala, yanikela ngomphefumulo, yaphinde yaphiliswa. Suka luncane ufuna uyazi umntakalo locawe uxelele, awulibali ngumntu lapha pha phezulu, engumntu yafayo yenziwa yi-satanist category 1 le. Khona abantu abangengobantu apha emhlabeni, qha nibanga ngabantu. Ngeke niyazi le information xa nibetha abantu ababizwe njengathi, but niyayidinga. Second group of satanists ngaba ndithunywe kubo ngabatheni. As much eziziqalo zikaSathana abakade banikezele ngemiphefumulo yabo. Xa kuthe kwafika ivangeli lomlilo, lamandla kaMoya Ingcwele, bayaguquka. Group yesibini ngabantwana bawisa befundisi, abatrayishe mloli bakwazi apha eNgcobo. Ndiyawachallenge amadevil yothi baseNgcobo aze emadinisi ngegama likaJesu. Xa kuzowiswa inceku baqapha izinto emehlweni, amehlo wabo ayatshintsha and enzelwe inceku. That's why ndingamfuni umuntu ongazi uba umfundisi angangawi ethanda, ngenxa abantwana bagcotywe esihogweni, bagcotywe phantsi kolwandle, Bazowisa ingceko and ibandla lithandaza. Bendisazi uba thina abantu bedeliverance singabana abantu badinga imithandazo yenu. Xa sikhupha iidemons zentlobo ngentlobo, laa mimoya ibuyela kuthi sesingenamandla, sidiniwe, libe ibandla lilele. Akubethe umfundisi, yho, umfundisi uwile. Uwiswa yintoni? Ngulo beninceda ninemimoya yonke, umntwana umntu eyedwa, kwakhutshwa imimoya yabuya ngaye nabenilele. Ndiyazela kum sisemonti, bendihamba umntu enjesithole, ndiyiprayer warrior yakhe, sisemonti. Tata Sithole wenza mighty deliverance eMdantsane, mighty deliverance. Ndipha eMonti, yes, mama Godo. Yafika imimoya bawuthole ebeyikho ebantwini, iza i-force against him alone. Ngethamsanqa ndaboniswa Sithole, uSithole lo sebini not longer lo Sithole masefosothandaza. Sathandaza from 12 o'clock, intsimbi ka-12 bayithanda, sayeka ngo-4 xa ziya ku-5. Yonke imikhosi wasindwe nje. Bangapho bayaziyo loo nto, kuba nje amadimoni wazi uba kwayingozi kwakubo. Ngokugqibela yeyona nto ngeyingozi, yeyona nto njengoba i-attractive kuwe, ikuthandisa ntoni? Opposite sex. Ubona utsaleka, batsalwa yintoni? Yi-anointing. Kufuneka wena uqale ube ne-self-discipline. Ngeke umelane ne-anointing without self-discipline. Ingozi kuwe njengoba ibatsala, nawe uyatsala ngumntu. Abantu bafuna bonke intambo zabantu be-anointed. You don't know the challenge of the anointing. Ungaboni ngathi siyachamisa. Nisekhona? I'm sure namhlanje ndiyatisha nithi, and I'm sure futhi iyangena ebantwini. Okay. Ama-devil azigroups eziyithuba ngcwele, ningabikho offended. I-first group ngaba bavoluntary, umntu oya esazi uba ndiyothatha, ajoyine esazi uba ndiyojoyina ntoni? Satanism. Direct devolution. Ngaba bayingozi ezicaweni. Ecaweni baba lapha ku-worshipers becula nje, aba basuppresswa ngumoya kalo. Kufuneka bekhona abantu abadisena imimoya, kungathi kanti kukhona i-devolution apha, ndiyitransporte le nto ngemali yam iyondimosha engcono. Ndiyakusola futhi wena. Haleluya. Ezethe ukuba ngcwele. Haleluya. Kwi-leadership, kwi-top leadership ikhona in your church, mfana Mahoko. Kwi-top leadership, if inkonzo inkulu, I don't care who says what, akhona. Kwi-board yebandla lakho akhona. They are assigned. I wish before iphele le mvuselelo ndinishumayeze ngevesi yawo, ndinibone ukuthi bakhona ezicaweni. 1 John chapter 2 verse 18. When I preach that, uzobona bakhona ecaweni yakho. Akukho department angamelwanga, amelwe komama ama-devolution, amelwe emadodeni, amelwe kwi-youth, kude kuyofakwa no-Sunday school, because igqirhakazi incinci yonke loo nto. Those are direct devil worshippers. Jongani bangcwele, yintoni i-deliverance? Kumanxa nizoyazi i-deliverance. I-deliverance ayikokubeka abantu izandla. Ukubeka kwabantu izandla yinxalenye nje yayo. Eyona deliverance kukurivila the mysteries. Ii-demons, into eziyoyikayo ngumntu ozozixela ebantwini. Ii-demons azinamsebenzi. Noba ningabantu wona prayer, uyandiva na? Sizomka okomzuzwana because yindawo leya. But i-anointing ye-deliverance ivuthulula nendawo ezihlala kuyo. I don't undermine ngcolo mthandazo, yevani? Indlela kakuhle. Pray, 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 pray. You need the anointing of deliverance. I-deliverance ndisatsho ayikokubeka kwabantu izandla kuphela. If i-deliverance kutheni abantu bebeka izandla ethivini bawe okwempukane bavule emulweni? Bemele bapha eMzantsi akho kwamntu odla umbulo ngangendlela bawowa ngayo phaa ethivini. Bemele wonke umntu ufumana esaa situlo sikamfundisi avele ngakuqabela, uyaqonda? Ngoku deliverance yenu uyawubona umntu uyawona ngomso uphinda azuke umntu onowa everything. I-deliverance is to reveal the mysteries. Lo umamele othi tyhini, kanti kunje. Xa ithi tyhini, libi kuye ithi tyhini, iyabaleka. Uyibhaqile. Ii-demons bazalwane azifuni kubhaqwa, zifuna ukusebenza emfihlelo zokugqiba. Once umntu afika azixwayele izinkinga. So amadevil abantwana alimazile ibandla, but ke ukhona umlilo seyifikile. Kube khona ama-indirect. U-indirect bangcwele ngumzalwane ovele azibone sele engasubmit to, abe rebellious. Hayi, kodwa will be offended xa ndiyenza le nto sevana. Niyazikhumbula ezaa cawe zaqala, ezaa cawe zokuqala kwakuthiwa suyinxiba le, suyenza le, zazingaphambananga. Andizungena deep because ndinguFacebook. Ezaa nkonzo ezazibambe uba sunxiba kanje, sugqobhoza, suthe ezinweleni, suthe, zazityhilelwe. But andikho kuloo nto, lingaphela ibandla namhlanje. Cha, ndicebisa uba ke xa ngabe uyoyiswa yiloo nto yakho, nawe ke ufuna uyifake igazi, ungathi mama nkosi yam ndenze into enguThixo bengafuni kuyenza le nto, ebangcwele. Ayikho i-department enama-devolution. Ubusazi uba no, abantu vote abantu abanesaluni. Ubusazi uba eyona business ethandwa ngama-devolution yisaluni. Ningathi ndithe isaluni zama-devolution, hayi. Siyabona ngcwele. Benzela ntoni? Bafumana i-chance imini yonke mntanam, nikutofatofa. Ndikufaka ntoni? Ulibani wenziwe kanti ndifaka yonke i-cream. Uthi uyaphinda endlini akuthandazeki. Uthi uyaworship. Uthi uyangcoliswa awungcoliswa. Ufakwe ntoni ngokuphathwa? Okay, ndine phaa eNcomano ndiyaxoka. Benisazi uba akuyiyo yonke irusha irusha. Hayi, bantwana andingarutsha. Benisazi uba akuyiyo yonke irusha eyirusha. Some of irusha kuthathwa isikhumba zabantu abafileyo ngendlela ezithile, zicolwe, ziyomiswa nezinto ezinuka kamnandi kwefaka. Njengoba zivalwe ii-mortuaries, kunabantu e-mortuaries, because xa umntu ebhubhile, nike nezibonizana zakhe ebhokisini, kuvela ntoni? Iinzipho zikhona, zichetyiwe. Uzithanda nje izinzipho zam. Hayi, andiyabona nani. Andiba ngcono uzazi uba usetyenziswa unaware. Bayazi bona uba ngapha kwale nto ayifake yasithi. Mamela ndiphe into ongayaziyo. KwaThixo kusebenza ngeprinciple. uSathana useyi-chief negotiator. Uthi hayi, asizange namhlanje. Aye uThixo athi hayi, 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 mhlekazi, hayi, mhlekazi, hayi. Andimvumenza kwanto umntu wakho. Ndihambele nje ezinduleni zayo. Ndicela uThixo, andifuni kwamntu wakho mna, ndihambele kwezaa nzipho zam. Akuyifumani itshansi, ubulela zonke. God bless you. Okay, njengomfundisi le nto ekhozwini ingathi wathi kanti mandibiza, khawufane at least, khawufane at least, andifuni bebabi kodwa abantu basinzwe ebashepi. Khawufane mani uwenza le nto, uke ucele umntu othandazayo. Uyakwazi uthandaza uthi ezinwele before uzifake, uqala uzinxibelisele egazini xa uzithanda likaYesu, nezo nzipho zikamfi amandla egazi angazuyisa. Siyevana, ifana nomntu obethe ibhulukhwe yebazalwana. Makisithethe inyaniso, yintoni umahluko emntwini onxibe ibhulukhwe nelokhwe etayithi? Hayi, andiva ukuthi andishumani ibhulukhwe, masidinga ukunxitywa. Bangcwele, lijongeni ixesha. Yazi mna, hayi, ndithela mna ke ngoku, ilady elinxibe ibhulukhwe engalipitsiyo engumvulo lithe nomdyasana wayo apha kungavelanga ababheni, ungaphezulu komntu onxibe le tight eyecaweni ingakaphofu inde uzotsho apho, kodwa akho nto ingavelanga ngamadoda. So mayingabethwa impahla, makuthiwa makunxitywe decently. Asilingani ngokhula, omnye kanti ubheshuza nje uthi khumbuze nje uphethe. No, ukwenzela singagxekani, because I'm sure bendiba ndiyobetha ntoni inwele, ndibethe izinto. No, I'm just warning, I'm giving you warning. Ekugqibeleni nendlela yoba ungaphuma kanjani ke. Siyabona? So abantu abangama-indirect devil worshipper ngabantu abathi bekhonza bengenzanga nto, but banxibe izinto zakwelaa cala unaware. Okay, ixesha lam ndidlisa into ezincokolayo. Ndinomama bangcwele in my former church ondithanda kakhulu. Lo mama bethi qho xa ine-hairstyle abe nokugula. Ndaqabela, mama, kutheni every time utshintshe hairstyle uyagula wena? Wenziwa phi? Ngubani? Ngathi, mama wam, uzokuthenge ifiber leyo before uyisebenzise, uyithandazele, uyiqwilisele egazini likaYesu. Ndenza nje nam. Hayi ke, mama wam uyithatha ifiber, uye emntwini wakhe idesigner. Wathi esavela phaa, lamthuka idevil, because leba kunegazi. There's a power in the blood of Jesus. There's a power in the blood of Jesus. Noma eligazi aniliboni, amadimoni ayalazi, alijongeki. Ndandithi xa siyaphangelwa ngomso. How I wish, bantwana bam, ningandiva ngokusenza umzimba. Asifuni mgxekwa-gxekwana. Okokugqibela, mandikuphathe, if ungumfundisi fana nam, my wife wears trousers, andiyifihli loo nto, siyavana, but akunto ndiyiappreciatayo, but I cannot, I cannot. Amen. Not ecaweni, azinxibe, hayi, anditsho uba kudliwa unxiba ibhulukhwe ecaweni, phaa icawe yakho inxiba, but not kweli ndikhonza ibandla. Ayinxitywa tu ibhulukhwe. Kangoba xa uphaka uthi woza uba unxibe noko into ezoba ingasivezeli, asikakhukezelwa sonke kwela bantu, because kwamanye abantu aseberayithi unxiba nje noba ubethe into engaka, awafana abantu ukukhisela kweli. Noko siyathanda uba sibone udisende ngumzalwane, haleluya, but andibethi icawe enxiba isikini, hayi, naye kaThixo, haleluya. Yabona bantwana, mandikuphe nantsi, if ufuna umntu oza kunceda ebandleni lakho, ungakuthetha ngebhulukhwe nenwele nemzimba, khulula umlilo, uMoya oyiNgcwele. NguMoya oyiNgcwele ozothi hayi bo, bazibona utshashile. Futhi babini aba bantu bahamba kunye, bezithanda izinto bobabini. Ngenye imini afikele lo athi uyaphotha uMoya oyiNgcwele, hayi bo, ujaji nje. Xa engekatsho kulo, soba nebala leduze lidonse. There is no one is that. Faka umlilo ebandleni, ucela uThixo angene kumahumene, asebenze oomama bebandla, bangaxelelwa uba kweli bandla ayenziwa le iduze nedonse ebandleni. Zingangenziwa ekhona umnikazi webandla oyaziyo uba le irayithi, le ayikho rayithi. Khawubayeke hlohla umoya oyingcwele, bayeke bahlohla umoya oyingcwele. Othi umntu uyaphuma xa ijonga esipilini ayibone iruthi ngathi uyothengisa esitrateni engaxelelwanga, azibona ngondiyenyokazi ke ngoku. Akuthanga mntu, ngumoya oyingcwele osipili somzalwana kamoya. Don't judge, people of God. Never do that. You will never grow in your salvation. Don't judge. Stop judging others. Hosanna to the Hosanna, Hosanna to Inkosi ndincede mandiyiqale noba ndizigqiba. Sifuna ngekingdom bangcwele ukumkani. Sithe izolo incwadi kaMatthew chapter 11 verse 12, ubukumkani bukaThixo buyagonyamelwa, buyaliwa, but ibandla lizii-civilians, ngamasive. Bekumele uba nobakhona amasive ebandleni. There are also militant people abazowulwela ibandla, and izithaba zabo bantu zisekulweni kwabo. That uMatthew chapter 6 verse 33, seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything else shall be added unto you. Funani tanci. Ndathi ingxaki yebandla libethwe imali. Ndathi ispirit esisemalini ngumamon, lilimele ibandla, because ithe if izipirits ibandla aliziqondi loba zizivuthimu zazo, akukho nto isemalini. Imali esesiqaleliso, imali ekaThixo, but the love of money brings mammon spirit. And akungena umamon ubona ipride ecaweni, bekhona icala abantu abanemali, icala abantu abanezinto, kungene i-division in the body of Christ that needs to be united. Umoya wemali bazalwane, izolo ndohlukene nani mama, ndiphindise so that abe bengekho bayibona. I'll try to finish. Those two guys and a girl and a daughter, they must come. Yes. Apha sidila nobukumkani practical. Umntasisi bakekho ngomzomnye. Oh, mntanam uncedile. Ube khona untombi. Bazalwane, if ayikho mnyama imhlophe, if ayonkunzi yimazi, if ayingusisi ngubhuti, ayikho in between. If ubukumkani abukho bukaThixo, automatically bukaSathana. But obukaSathana uyakwazi ukubuseva a long time ucinga uba useva uThixo. Mandiphinde. Ziyathu. Ndithi obukumkani bangcwele, umzalwana uyakwazi ukucinga uba ukobu, kanti kudala wakhwithayo kobu ulapho. Ahamba indlela ende umzalwane, kanti kudala waphuma ebukweni bukamani bukaThixo. There is nothing in between. All right. Ngapha nam the first thing. Bazalwane, ake sibe honest, ake sibe practical. Imali kabantu. The book of Haggai chapter 2 verse 8. Igolide nesilivere yeyam. KuHaggai chapter 2 verse 8. Uyayibanga uThixo imali, uyayi-owna. UThixo bazalwane uyayi-owna imali. Ndingabani mani? Uyingcwele ngeke ndigqibe bangcwele. Mandifinitishe le andipha yona. Ngomso ndongena la mveliso mntu uba ndikubethile. Kuba ndiyabona ngeke ndikwazi ukungena lena because on its own is a course. Ebengizama but ngoku le nto ukumkani ngathi bangandayishiya kule ndawo yezolo. Ngeke ndikwazi uba ndilale kamnandi. UThixo Nkosi yam. Ndike ndashumayela umyalezo othi the manipulative power of money. The manipulative power of money. Amandla emali akwazi ukumanipulate umuntu ashintshe kwengaqondanga. The manipulative power of mandinibonise kanjani. Ndathi kwakuKristu Yesu uJudas Iscariot kwasetshenziswa ntoni? Imali. Ntoni bazalwane? Not any other thing. Wawinwa uJudas nantoni? Ngemali. Hamba nami. Wafu Yesu. Ebethe azovuka kwi-third year ndithi. Kodwa kwi-third year nibe ngathi ni-watchful ningalali. Le shap. Ingavuka nje. uYesu bangcwele le nto i-theologians ziyayazi eziphicothayo. Kuthiwa uYesu kwamele balele ngela xesha. Wenza sure uba amehlo abo neengqondo zabo zijamile the. Into wayifuna uYesu le nto kwathi abazana bayiqonde. Wayifuna kubonwe amandla ovuko lwakhe. Awuli bomanyazo bephihli yento engakwazi uba ichaza. Bathi xa bechaza kuthiwa beniphi? Wathi uvukile. Where were you? Uvukile. Ngoba so ithena ngamakhona njengoba bathi oko saphila emhlabeni sama sawabona amandla amangaka ovuko lwakhe. Bendingamazi kunye namandla ovuko lwakhe. Nanamhlanje amadimoni xa ushumayela the resurrection power awakwazi ukunyamezela because those were demons. Ngexesha balinde phaya amajoni, umkhosi we-demons was there. Umkhosi ukhosi wethe uSathana yenzani sure uba nomngcashe akazuvuka so that le gospel yakhe ingaze ibe powerful because igospel yethu apho igqibela khona kuseluvukweni lwakhe. Amen. Awakabikho on earth and soze abekho amadimoni ake asayinwa njengamadimoni agada ingcwaba likaKristu. But eBhayibhileni ebantwini kuvela amajoni ayengedwa ayinomkhosi omkhulu kaSathane bekwenziwa shoba ayizovuka le shebe. Yiyo le nto waxa ivuka wakutransfiguration wakwimo idemoni elingazange lakwazi umjonga. Nomzalwane othe wadliwa kukwaqonda lamandla ovuko lwakhe akho demoni enokumelana namandla ovuko lukaYesu. Amandla avusa uYesu abafileyo asaphila tosha abazalwane abawaxelelwa the power of his resurrection. Jonga thenda kusho ngcobo izolo wandibonisa uThixo idemesha eyenzeke yesterday by mentioning of the power of his resurrection. I think that the files okwenzeka ntoni na asihambeni nje bangcwele ndiyafundisa ngo. Bazalwane, ngomso ne ndiyawuqala apha. Yesterday ndiye nda-evangelistic xa ndifika kule ndawo, but andikwazi le, it's because le message le nto ifuna ntoni? Icebe ntoni? Isitya memela. Hayi, namhlanje ndidishanga tu, andisho ifuna la macebo. Ndibakwathi andifiki kuyo, ifuna la macebo, but uThixo ufuna ndiyicokise le nto yobukumkani because i-suffering yebandla ilele apho. Xa ethi funani tanci, akaxoki, uyazi uba yonke into ozoyifuna ngapha isekufuneni tanci ubukumkani. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy To be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. To be praised. You deserve. Jesus. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. You deserve. Sifuna le verse. Romans chapter 14 verse 17. Uyinike abukumkani ekuthiwa masiqale ngabo. The definition of the kingdom of God. Nansi. If you want to know the definition of the kingdom of God, nansi. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Kwayifika ngesiXhosa. Yintoni ubukumkani? Ubukumkani abukho kwi-luxuries. Khofuna iXhosa? Old one, old one. Kuba ubukumkani bukaThixo akukho kudla nakusela. Mamela ke bangcwele. Mamela bangcwele. Ubukumkani bukabani? Ayiyo ntoni? Ayikho kudla nakusela. Kweli cala lobukumkani bobumnyama kugqwethwa esa scripture, kuthathwe ukudla okuninzi nosolo okuninzi. Kwayiphinde nyani, jonga, kuthiwa sucinga uba kobukumkani uzodla uzosela xa uzikubo, kodwa ithi uthanda ukudla nosela nabo bakho. Nangoku amaKrestu amaninzi ayajima physically afit. AmaKrestu anamhlanje atya i-diet e-right physically, atyebile spiritually. Bane-spiritual kwashiorkor. Mamelani, elaa lizwi walithanda uSathana. Wathi wathini? Walithanda man, ndimtyholi ngoku. Wathini? Ngoku ifuna wathini kwelaa lizwi? Wathini? Kuba ubukumkani bukaThixo abukho kudla nakusela. Oh, ububulungisa nothando. Ndibamthanda. Ndifuna ukuyititsha, ndititsha namhlanje. Khawuphinde. Kuba ubulungisa bukaThixo. Ubukumkani ke? Kuba ubukumkani. Kuba ubukumkani bukaThixo abukho kudla nakusela. Mama, iyafundwa iBhayibhile kwaSathana. Akukho bantu bazi iBhayibhile njengakwaSathana. And bafuna iscripture bakhothe sona kubethwe ngaso. Iva ngokuthi oh, bathini? Bathi kwicala labo akuthanda kudla nakusela. Masibafake ngapha. Sibathi thina sibubungane okudla nokusela. Kuba ubukumkani bukaThixo abukho kudla nakusela. Ububulungisa noxolo. Apha ndigcine. Imele nje ubulungisa, righteousness, noxolo. Ngubani olilungisa? Akekho. Not even myself. No one is righteous. It's only God. Saba sihlambulukile osenza righteous. No man can be righteous. In fact, thina iBhayibhile ku-1 Peter chapter 1 verse 16, be holy as I am a holy God. Andithi? But we have to strive to be holy. No man can be holy, but we have to strive to be holy. When I say no man to be holy, I can quote some scriptures. The book of First Chronicles, Second Chronicles, chapter 6, verse 26, in brackets, kuba kukho mntu ngoniyo. Incwadi yentshumayeli, chapter 7, verse 20, akukho umntu olilungisa kwaphela kulo mhlaba. uDavide kwincwadi yendumiso 51 uthetha ngantoni? Ngokona kwakhe. First John chapter 1 verse 8 and verse 9, ukuba sithi asinasono siyazikhohlisa, inyaniso ayikho kuthi, amacawa aphele phaa. Umntwana kaThixo udlula aye kuverse 9, ukuba sizivuma izono zethu, ulungile yena, uthembekile, kuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke. KONKE. That's why we survive as Christians. Ibandla libethwe enhlambulukweni. If kunento bangcwele esazonithothozisa kukuthanda isono, but dololo inhlambuluko. Amen. Uthi uPaul, masone na sithi na eke siqhubeke nesono uze sibe negrace. Bangcwele, mayingaphuzwa igrace. Kunamabandla athi hayi wethu yidla siyaxolela. It's wrong. It's wrong. Xa uthi hayi wethu ithi iBhayibhile siyaxolela, masisidle. Usidla deliberately, usidla ngenkani, awuyiswanga siso X. Igrace usikhuphile. But xa kuthe kwenzeka okungalindelekanga, waphanjwa wona, don't hesitate to confess your sins. And suthi kudala ndisiconfessa, uzomxolela udeba ngaphi umntu 770 times. Kutheni kunzima uba ungahlala kwi-repentance, ungahlala kwi-confession, ekubeni ukhuzwa awuxolulu, akubalwa. Bazalwana, as we proceed nentshumayelo yam, ndonibonisa uba kuphele eMzantsi Afrika koniwa kangaka. Wait for my preaching years. Yabona eMzantsi Afrika, bazalwana, ngaphandle kwenceko engaba iyaxoka, iyaxoka. eMzantsi Afrika, ever since samkela umthetho ka-Alice Bailey Salema, ngabe soneni ngoku ngitsho kamnandi. Hayi, wena kuleya, sijoke. Yeah. Abazalwane babambe kanje, lowo afuna ukubona ume ngomlenze. Lokho kuyabalelwana, sime ngomlenze zonke abaposti labo, abaprofeti abo, ume ngomlenze umekwenzeni. Bazalwane, if I can preach unto you the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 55 and 56, you'll understand why abazalwane bebethwe sexual immorality kangaka South Africa these days. Igrace kaThixo iphezu kwakho wena, if i-self-control yakho inga, bakhona abantu abane-self-control, andikhanyeli loo nto siyevana. But eSouth Africa, You need to understand as to why i-sexual immorality ingaka ebandleni. Before abantu bahlasele, give them information. I-challenge xa ungakho informed or ignorant, awuzukwazi uba why kunje. Wait for me xa ndishumana ngo-Alice Bailey, uzoyiva yonke. Ukukupha nje i-glimpse. Kwa-spirit, yeva, i-abortion is dangerous. Yandeva ncam? Jonga, do you know uba yenziwa utheni uThixo singqumbo yakhe? Manimanisoba sikwingqumbo kaThixo, ziyishumayela isiprofethi, zishumayela zosazi nonke futhi. Sikwingqumbo kaThixo ya-7 years eqale ngo-2017 ezophela ngo-2023. Umntu ongaziyo lo mntu kuzoba worse next year than this year. So ifumana i-relief only in 2023 after istorm esikhulu esiza eSouth Africa after these elections. I-challenge bangcwele, nina maXhosa, ndiqale ngo-2015, mntamako ngandingqinela, from 2015 ndithetha into enye, 2016 ndithetha into enye, ndiwonisha ibandla. UThixo, Amos chapter 3 verse 7, akayenzi impazamo uThixo obathanda kangaka abantu bakhe, abehlisele ngesibetho engavusanga kuqala umprofeti alumkisa abantu. Isiprofeto bangcwele sina two phases, Sine phase ye-warning ne-phase ye-fulfillment. Singangafulfilwa noba sibi kanjani uba abantu benze the book of 2 Chronicles chapter 7 verse 14, ukuba abantu bam ababizwe igama lam bathe baguquka bazithoba beva beza kum ndinguThixo, ndizayiva imithandazo yabo ndiliphilise ilizwe labo. It's when iprofethi inganyantswanga ngelishwa ngenxa yoba ndingumntu ongenagama, ndingumntu oyi-useless, ndingumntu o-down, but God has chosen. What is about to come? Yathi yaqala qe 2017 wasikhuluma ningaphinde kwajeko yakukholwa. But there are three types of freedom. There is a political freedom, spiritual freedom, economic freedom. Yabona injalo economic freedom nansi. Jonga iSouth Africa yethu yabethwa. Niyandiva bangcwele. I-economic freedom siyabona ngokwe-freedom unumber 3. Once i-economy iseve ubukumkani obumnyama, kwanda i-corruption. Once i-economy ithobele ubukumkani bukaThixo, kwanda i-blessings in that country. I-South Africa, I don't care economy ye-Illuminati. Lapho ndikuphe ndiyavala ngaleya seze khona. Uthi ndithe umazembula ndiyabulela ngemithandazo yawo, sithe safulfilwa isiprofeto sikatata uPheli. How? uThixo uhambele ntoni? I-Afrika ngeSouth Africa. Le nto iyenzeka ephathwa yi-God fearing governance, economy ingalawulwa yi-Illuminati. Iyagqibelisa i-Illuminati ukulawula ubutyebi bukaThixo, the manipulative power of money in South Africa iphelele from this kingdom to this kingdom. The next step, mamela, uzoyityebisa uThixo South Africa. eSouth Africa. Sinibonile kwi-political team turmoil, kukubi, yaze yaqubuka le nto, into entle kangaka, nenze kanjani? Impendulo yithi back to God. Isuke iNigeria yehle South Africa, kutheni? Eyeni economy iyenyuka kodwa yethu iyehla. Xa iphendula, Africa back to God. Africa back to God. We are pleading. We are singing. We are pleading. Africa back to God. Egameni leAfrika kuba le prophecy amaKristu angayikhanyela, akunto embi ekugqibeleni. Licebo likaThixo owalithuma utata uBhengu, wathi Bhengu, from Cape to Cairo, from Morocco to Madagascar, Afrika mayimanyane. Yiyo le nto iqale South Africa, ayikho enye indawo ezaqala kuyo except South Africa. Ndizothi nawe ngqo, nawe ngqo, into ezinkulu uzazenza. Don't worry, ngoba ndithe kuzoba kubi okomzuzwana, kodwa kuzawuhlutha kangako sibosayijonga le ndlala kangangani indaba. Sizawuthandaza ehlweni. Uthethile uThixo kule ndawo. Akukho kuthetha komntu, kodwa kukuthetha kabani na? OkukaThixo. Akathethi singekho isidingo sokuthetha, akathethi engenamntu athetha naye. Yayizinto azithethileyo shall come to pass. Akakuthethi kungenzeki. Igama leNkosi mabonke. Sizathandaza, wavala amehlo akho, siyathandaza. Wavala amehlo akho, siyathandaza. Nawe ngobo awumncane, kunento ezelwe ngobo namhlanje. There is something ezelwe ngobo. Ingobo will be remembered. Ingobo izovela ezincwadini zokuthi kunento eyaphuma engobo. Haleluya! Siyathandaza, ndifuna ubambe ezi zinto. IBhayibhile, ubukumkani obudivided ngeke buze bume, kodwa ubukumkani bukaThixo bumile naphakade. Okwesibili, utata ethetha uthi ubukumkani bufunyanwa ngokulwelwa. IBhayibhile kwincwadi yabaseKorinte yesibili chapter 10 verse 3 sithi asiphumi mkhosi sisenyameni, kodwa siphuma umkhosi sikuwo umoya. Sisithi iBhayibhile masiqubule sonke isikhweke sakamoya, sihambe siyolwa and claim what is ours, uzibuyele kuthi. Back to basics. If we do not pray, then singamajoni afake i-uniform kodwa angenaso isiphama. Umntu bona lisiza uthi nali ijoni, badithubule, kodwa linaso isiphama. Sisesichengeni soku-attackwa if we do not pray. Siqokise njenge-uniform, kodwa izikhwele zokulwa zona sibe singekho. Number three, nazi into endingafuni ukuyilibale kwezinto ezithethiweyo. Isiprofetho uma sisiwa kudingeka into yoba sifukanywe until ixesha laso lokwenza kwaso. We can be happy, sikhwala izandla, senze yonke into ngenxa yoba siva kamnandi ngaso isiprofetho, but if we do not protect isiprofetho ngomthandazo, then masilibale imanifestation yaso. Oh, Jesus. Siyathandaza namhlanje. Oh, yes, Lord. Sivala amehlo akho, siyathandaza. Oh, Jesus. Ah, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Siyathandaza. Funa namhlanje ukuthi crossing the floor. Ndiyasuka ebukumkanini bobumnyama, ebukumkanini bukaSathana, kodwa ndiwelela kubo ubukumkani bokukhanya, ubukumkani bukaThixo. Ndifuna uthandaza nomntu otshoyo namhlanje, nomwedwa mntakwethu, ukhawuleze uze apha ngaphambili. I want to pray with you, ngoba ayikho enye into. Ifa ukho ebukumkanini bokukhanya, usebukumkanini bobumnyama. Nazi imini yakho namhlanje. Kaloku usengaphambili sothandaza kunye nawe, kaloku usengaphambili sothandaza nawe. Wathi ndiyaphuma, ndikhula kangaka kanti ingoba ndisebukumkanini bobumnyama. Izinto zam zingenzeki nje njengoba ndisebukumkanini bobumnyama. Namhlanje ngezichoyisi lokusebukumkanini bukaThixo, izinto zakho. Shaya izandla ibandla, letha izandla. Basekhona abanye abezayo. I can feel it in my spirit. Abaphelelanga kwaba. Shaya izandla, shaya izandla. IBhayibhile ngayiboni kamnye oguquka esulwini kuyavuywa. Abakapheleli kwaba. Where is number 5? Where is number 5? Ah, thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Funa ndixelela le nto. Xa isithi iBhayibhile funani intando ubukumkani bukaThixo, yaye zonke ezinye izinto ziyokwengezwa. Baba, ndikuxelele, okokuba ngaba une-wishes zezinto ozibonayo emhlabeni, ekubeni koba wamkele uYesu, libala, because elapho igama liselibhalwe ebukumkanini bamazulu. Ibhajethi ngezinto ekumele ibe zezakho zicelwa kuThixo ngayo ifaith. Uba uthi ndidinga indlu, siyoyicela kurhulumente ngoba usebukumkanini basemhlabeni, kodwa wena igama lakho libhaliwe ebukumkanini bamazulu. Landa izinto zakho kuThixo ngefaith. Siyabazalwane namhlanje ababona iimoto ezikhulu ezigijima endleleni bangabi sakwazi nokuzikhomperisha uba thina nje basingabazalwane ezi zinto sifanele sizikleyima apha. Bafuna uzikleyima kule ndawo babona abantu abahamba ngazo bezikleyima kuyo. Ufumanise into yoba ngaba their names are not listed because ayibubo ubukumkani bamazulu noba bafumene kuzo. Ndizokwenza lo mthandazo emveni kwam. Ndizokwenza lo mthandazo emveni kwam. Singakuvaleli ngaphandle, kusesekhona apho phantsi. Ufuna ucross ifloor. Sathana is a liar. Awubelongi kuye. Akanasabelo empilweni yakho. Namhlanje ingaba imini yakho yokuphucuka. Ubusekhona apho phantsi, join this line please. Join this line namhlanje. Ngoba lo mthandazo esizowenza uyaziguqula impilo zabantu singamangqina. Njengoba simi apha, kwakungazeki ukuba ngenye imini singema simise igama likaYesu ngenxa yezinto esasizenza, kodwa sawenza lo mthandazo, asisoli nakancinane namhlanje. Ndizokwenza lo mthandazo emveni kwam, bantu bam. Apho ndisebenzise igama lam emthandazweni, wena usebenzise lakho. Siyavana ne? Uba mna ndithe simthembile eBhayibheli, wena ubiza elakho igama. Masiyeni ke. Nkosi uJesu, ndifuna ukuniva. Yayazi mfundisi wam, khe ndafikela emntwaneni ecinezelwe indoda endala esifubeni ngedolo, imbambe ke zangasendlulile. Ndathi ngeke i-abuse there. Ndajika ndiqomba le ndoda ngcono icinezele mna. Xa ndifika ndafika isithi uyaphambana lo mntwana futhi ufuna ukuya ezimotweni. Ndathi ndifresh, ndisemandleni, ndisuke enkonzweni. Ndathi myeke sumbamba. Wathi baphakame sadibana ngamehlo, wakhala wayowa. Ndafika ndakhalima, wabuyela ezingqondweni. Ndathi kuye yamkela uYesu mntanam. Uyazi uSathana wenzani? uSathana uqhobosha ulwimi lalo mntwana ukuze angathethi le nto ndithi makayithethe. Wanceda uMoya oyiNgcwele, wathi makayiphindaphinde le ndawo ethi Nkosi uYesu, uthi uyive. Because sometimes bayema futhi mabathi Nkosi Yesu kanti abatshongo. Uthi wena hayi ke kwasindiswa abantu abayi-5 kanti khange ngemulomo yabo bavume. Kodwa sifika kule ndawo ithi ndiyakwamkela. Wathi umoya ongaphakathi kuye wathi hayi ke soze ndiyithethe ke leyo. Ndathi uyaxoka namhlanje kunamhlanje. Uzoyithetha ndifuna ukuniva. Thani Nkosi uYesu. Mna simthembile. Mpayipheli. Ndiyakwamkela njengenkosi nomsindisi wobomi bam. Njengenkosi lawula ebomini bam. Njengomsindisi uhlangule ubomi bam. Ndixolele zonke izono zam endizaziyo nendingazaziyo. Namhlanje ndenze isidalwa esitsha. Imithwalo esemagxeni am, esemagxeni efemeli yam, mayithwalwe nguwe. Bonke abaleqana nam sebeleqana nawe. Ndenze isidalwa esitsha. Izinto ezindala zidlule, kubonakala ezintsha egameni likaYesu waseNazaretha. Sithandaza mna ke ngoku. Bawe egameni likaYesu waseNazaretha, Father, sityala imbewu Nkosi engenakho ukwenakala. Thixo namandla onke, yothi sekukhanyela sekuphika le mbewu ikhweleke. Kuthiwe nokuthetha oku kuyamdiza in the mighty name of Jesus Christ. Father, we pray ukuze Nkosi usindise neefemeli zabo ngenxa yabo egameni likaYesu waseNazaretha. Father, we speak your power in Jesus' mighty name. Power ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Cela ubeke isandla apha mama, beka isandla apha, sibeka nangala mandla langaphezu kwakhe egama likaJesu waseNazaretha. Asumlilo ongenakho ukunyanyezelwa nalelinye idimoni in the mighty name of Jesus Christ. Power in the name of Jesus Christ. Babegameni likaYesu waseNazaretha, unto your hands, Lord, we dedicate ubomi bakhe in the mighty name of Jesus Christ. We restore the original yakhe in the mighty name of Jesus Christ. Siyamexutha, siyamclaima esandleni sonke ndawo egameni likaYesu waseNazaretha. Umntu wakho Nkosi lona siyambuyisela ebuntwini bakhe in Jesus' mighty name. Power ngegama likaYesu. Father, thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.